1950 шықәсазы апуэрториканеццәа ртәыла ааныжьны Америкаҟа риасра мҽхакы ҭбаала имҩаԥысуан. Уи иахҟьаны аидысларақәа рацәан. Абарҭ аибарххарақәа ирхылҿиааз, иҵару асоциалтә проблемақәа шьҭызхуа Артур Лоренс 1957 шықәсазы ииҩыз Вестсаидтәи аҭоурых ала иқәыргылахоит аспектакль ҿыц «Амра анҭашәалак» захьӡу. Аплан ианаҳарба нахыс, ари ашықәс азыҳәан ҳалагеит рҽазыҟаҵарақәа. Нас ишыжәдыруа еиԥш, акарантин ҟалеит, ачымазара ҟалеит, егьит, абри акыр аамҭа иҳамнахит. Нас уи уалашыкны уанаҿу аспектакль, абри ахаҿсахьақәа раарԥшра, арежиссиор иқәыргыла адҵақәа, актиор иҿаԥхьа, абарҭқәа зегьы иӡбны уаналаго нахыс, нас иаразнак уанааҿахырҵәо, хәыҷык иуадаҩхоит иҿыцны алагалара, аха Анцәа иџьшьоуп, ус ҟара уадаҩра ҳазцәырымҵит, актиорцәа нас иаразнак еиҭагьы иҭышәынтәалеит, аспектакль иқәгылаз ахықәкы хадақәа ирымаз зегьы цәымӡакәаны, абас еиԥш иманшәаланы ара ҳаҿуп. Ахҭыс мҩаԥысуеит Ниу-Иорк ақалақь акриминалтә раион Вестсаид аҟны. Араҟа ҩ-бандак, аҭыԥантәи аиммигрантцәа рхаҭарнакцәа ируакуи апуэрториканеццәа ргәыԥи реиндаҭлара аарԥшуп, рхатәы закәанқәа рышьақәыргыларазы иқәԥаҩцәоуп. Абарҭ иалоу ахаҿсахьақәа зегьы иахьа ҳамҩадуқәа рҿы иаҳԥылақәо иреиԥшуп. Ҳара дасу ҳгәылацәа роума, ҳазцырхәо роума, ҽакума, ари ахҭысқәа ирацәаны имҩаԥысуеит, ҳара иҳашьашәалоуп ҳәа убас ҳгәы иаанагоит. Нас рбызшәагьы, рбызшәа иахьа аҿар, сара аҿар аӡәгьы сихыччаӡом, аҿар ԥшӡа хазынақәа, аха рыбызшәа даҽакала иҟами? Дырмит Гәлиа ибызшәала иузеиҭагаӡом ари. Абарҭ рыбызшәа рыҽак иахьатәи ҳаамҭа иашьашәалоуп. Ари ԥсра зқәымоуп иара. Гәыԥк анкьатәи алахәыла Тони игәы дақәшәоит, бзиа дибоит егьи абанда аԥхьагыла иаҳәшьа Мариа. Урҭ ирызцәырҵыз ацәаныррақәа иагьа иӷәӷәазаргьы, ирыбжьоу аиӷара иахҟьаны аҵыхәтәаны рыгәҭакы рзынагӡаӡом. Аспектакль «Амра анҭашәалак» аус адылулеит Есма Џьниаԥҳа, уи лара раԥхьатәи лықәыргыламҭоуп режиссиорк иаҳасабала. Ҳара ҳақәыргыламҭа иахьӡаҳтәит даҽакала, «Амра анҭашәалак», избан акәзар, иаҳҭахымхаӡеит иеицырдыруа, адунеи зегьы еицырдыруа амюзикли иареи еидҳәалазар, ҳаспектакли еидҳәалазар, хәыҷык инаскьаганы иҟаҳҵар ҳҭаххеит, ахьӡ ҿыц аҳҭеит, нас аус адааулоит февраль мза аҟнынтә. Аспектакль аҟны ароль хадақәа нарыгӡоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟазара афакультет астудентцәа. Иара убри алагьы дара ирымоуп алшара уи атемала адипломтә усумҭақәа рыхьчара. Ари аспектакль аҿы инасыгӡоит ихадоу арольқәа руак. Сара арольқәа ирацәаны инасмыгӡахьазаргьы, абри ароль, егьырҭ арольқәа иреиԥшӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Сара сгәы хыҭ-хыҭуа сазыԥшуп, ари аспектакль иаанхаз мшқәак роуп. Абри сдипломтә усумҭоуп. Абри аспектакль аҿы сара инасыгӡо ахаҿсахьа «Арԥыс» ихьӡуп, Риф. Иареи сареи ҳҟазшьақәа уамак ала еиԥшым, избанзар аспектакль аҿы иаҳа иара дыџьбароуп, даҽакала сыҟоуп сара. Уамак ала ҳаиԥшым, аха ахаҿсахьа анурҭо ахаҿсахьоуп, уазнеироуп, аус адулатәуп, аус адызулоит. Иаҳа-иаҳа сазааигәахошәа сгәы иабоит, аха зны-зынла сыцәыхьшәашьан иҟоуп, ииашам амҩа санықәло. Аиҳабыра, аиҳабацәа ыҟоуп ара, нас Софа Агәмаа, еицырдыруа жәлар рактриса, амҩа ҳақәылҵоит, иаҳзеиҭалҳәоит иаҭаху, ишаҭаху. Абри сара раԥхьаӡатәи сдиплом усумҭоуп, хаҿсахьа иара уазхәыцыр, иаарагьы имариаӡам, ауадаҩрақәа ыцуп, абри ауадаҩрақәа сыриааины ашьшьыҳәа аиааира саҿуп, адипломтә усура расҭарц азыҳәаны. Апиеса «Вестсаидтәи аҭоурых» аԥсуа театр арепертуар аҿы иҟеижьҭеи акрааҵуеит. Уи раԥхьаӡа акәны аԥсшәахь еиҭазгаз Аԥсны жәлар рартист Софа Агәмаа-ԥҳа лоуп. Аԥхьарбара ҟалоит ԥхынгәымза 28, 29 рзы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.